Papa Chico. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Merci Zambé, Kolonanga. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci Papa, Mopesina Nyoso. Voilà, tant tozo benga Papa Chico, tozo betela Yesu maboko makasi, tozo benga pe Papa Pierre pour l'interprétation. Bonjour Papa. Alléluia. Alléluia. Pisika mibale misato sangani nzamba za kati na bango. Wo 2 oder 3 versammelt sind, dort ist der Herr mitten unter ihnen. Nakasa ko luba amen. Amen. Dieu soit loué. Amen. Comme na moment oyo tolingi to kaliloba na Nzambe parce que chaque chose a son temps. Der Moment ist nun gekommen, wo wir das Wort Gottes hören wollen, denn alles hat seine Zeit. Na kosenga na église totelemi. Ich bitte die Gemeinde aufzustehen. Totelemi na ko prier. Après pourtant va verser biblique pour tout vendre pour une fois. Lasst uns bitte aufstehen und dann werden wir beten und dann werden wir das Wort gemeinsam lesen. Yo bondela susu si que jamais nengo chubondela bondela lisusu. Ich bitte euch da wo ihr seid erneut zu beten. Lobaka kanzambe atinda protection divine na ye kasna o esika peut oza bénéficier ya parole ko mamako lelo. Den Herrn seinen himmlischen Schutz dir zu senden, damit du Teil seines Segens werden mögest. Pe yo ozosus autorité ko bebisa o nyonso za nzambe te. Nimm die Vollmacht, die dir gegeben ist, die Werke des Reiches der Finsternis zu zerschlagen. Lasst uns beten. Oza le roi des rois, le Seigneur des seigneurs Yoshua. De kobe la protection divine na yo, gloire na yo et rené katsa esika parce que le but est bisika mi baleto mi sat basangani nzambe. Eza l'absence totale ya vexé. Tolingi ba ange ba kange na yo ba kita bazo possesseur katsa esika. O nyoso yaka pona kubetsa libaku, ya déviation par na yo, eza nil ainsi que sans effet au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Papa rené na yo, tolingi to za ba bénéficiaire ya parole na yo ya tongo alelo. Oza nzambe nazala canal oyo kobimisa parole na yo ya vie. Oza nzambe okotika seko na seko lokumu kembo ezonga epai na yo oyo nyonso eza ya yo te. Déverser parole, lourdeur, chuchotement, dérangement na arrêté yango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ezana bo konzite katsa oyo esika peut te kombo epesamela biso kombo oyo eza na autorité likona ba kombo nyonso obele kombo na Yesu Kristo ezwa autorité katsa oyo esika au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oza nzambe rené na yo au nom de Jésus. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. Amen. Tuzaka toujours au telema poto tanga makomi. Totangi tozala 3 versets tokotanga. Wir haben heute 3 Verse, die wir lesen werden. Moko ko déjà na Acte 5 14 15. Jemand möge Apostelgeschichte 15 aufschlagen. Acte 5 14 à 15. Apostelgeschichte 5 14 bis 15. Mususu abimi azwi na Marc D 1 à 12. Mususu Luc o azwi lik garder na azwi Acte garder na Acte na yo. Jemand möge azwi Acte simba na Acte aufschlagen, jemand Lukas. Mutu mususu akobimisa Marc aluka Marc. Ein anderer schon mal Markus aufschlagen. Marc D 1 12. Markus 2 1 bis 12. Now yasuka na Matthieu 9 20. Und das letzte Teil wird in Matthäus 9 Vers 20 sein. Ok, aujourd'hui na Acte 5 14 15 akotanga déjà la parole. In Apostelgeschichte 5 14 bis 15 aufgeschlagen hat. Acte 5 14 15. Geschichte 5 14 bis 15. Ja. Wir lesen das Wort. Le nombre de ceux qui croyaient au Seigneur, hommes et femmes, s'augmentait de plus en plus. Und immer mehr En sorte qu'on apportait le malade dans le riz
et qu'on le plaçait sur les lits et des couchettes, afin que lorsque Pierre passait, son ombre au moins couvrit quelqu'un d'eux. Amen. Tutangi susu na mukanda ya Mark D 1-12. Lasst uns Markus lesen 2, 1 bis 12 lesen. Mark D 1-12. 12. Amen. Quelques jours après, Jésus revint à Capernaum. On apprit qu'il était à la maison et il ensembla un si grand nombre de personnes que l'espace devant la portée ne pouvait plus le contenir. Et il annonçait la parole. Des gens vinrent à lui, amenant un paralytique porté par 4 hommes. Comme il ne pouvait l'aborder à cause de la foule, il découvrit les toits de la maison où il était et il descendit par cette ouverture. Les lits sur lesquels le paralytique était couché, Jésus, voyant leur foi, dit au paralytique: mon enfant, tes péchés se sont pardonnés. Et il y avait là quelques scribes qui étaient assis et qui se disaient au-dedans d'eux: comment cet homme parle-t-il ainsi? Blasphème! Qui peut pardonner le péché si ce n'est Dieu seul? Jésus ayant aussitôt connu par son esprit et qu'il se pensait au-dedans d'eux, leur dit: pourquoi avez-vous de telles pensées dans vos cœurs? Lesquels est le plus aisé de dire au paralytique: tes péchés sont pardonnés, ou de dire: lève-toi, prends ton lit et marche. Or, afin que vous sachiez que le Fils de l'homme a sur la terre le pouvoir de pardonner les péchés, je te l'ordonne, dit-il au paralytique: lève-toi, prends ton lit et va dans ta maison. Et à l'instant, il s'éleva, prit son lit et sortit en présence de tout le monde, de sorte qu'ils étaient tous dans l'étonnement et glorifiant Dieu, disant: nous n'avons jamais rien vu de pareil. La parole du Seigneur. Amen. Tutangi na Matthieu 9:20. Matthieu 9:20. Matthäus 9, Vers 20. Matthieu 9, 20. Et voici une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans, s'approcha par derrière et toucha le bord de son vêtement. Amen. La français n'a commis. C'est alors qu'une femme qui souffrait d'hémorragie depuis 12 ans s'approcha par derrière et toucha les bords de son vêtement. La parole du Seigneur. La fois passée, Nzambe a permis qu'il y soit et natel maliboso. Peut-être partager na bino sango malamu. Damit wir zusammen mit euch das Wort teilen. Thème na biso zalaki Dieu change le mal à bien. Das Thema der letzten Predigt war: Gott verändert das Böse in Guten. Mususu la na était Dieu un plan merveilleux. Und die andere Botschaft, die folgte war: Es gibt eine frohe Zeit. Wir haben gesehen, dass in der Zeit Josefs die Verwandten Josefs, seine Brüder, nahmen ihn und verkauften ihn. Die Gedanken seiner Brüder, Verwandten waren: wie wir ihn jetzt verkauft haben, ist sein Leben nun vorbei.
Nun, wie wir ihn verkauft haben, sein Leben neigt sich dem Tod. Aber als die Hungersnot zu ihnen kam, flohen sie nach Ägypten. Und sie fanden ihren Verwandten, den sie verkauft hatten, in die Sklaverei leidend. Sie fanden ihn nicht leidend, sondern sie fanden ihn als Chef wieder. Die Art und Weise, wie Menschen, es gibt eine Art und Weise, wie wir Leuten gut zusprechen. Seine Brüder nahten sich Josef. Und ihr Bruder empfing sie, weil er ein gutes Herz hatte. Und was tat er? Er rief auch seinen Vater zu sich, damit er mit ihm zusammenleben sollte. Aber die Brüder verharrten in ihren Herzen, waren sie immer betrübt, weil sie haben nie vergessen, was sie Josef antaten, indem sie ihn die Sklaverei verkauften. Und die Zeit kam, dass der Vater Jakob starb und man ihn begrub. Na retour na bango baibite lokola papa zaki lokola protection ndo bomba biso tozala ensemble na ndeko na biso yo. Und sie sagten sich, wie unser Vater nun gestorben ist, er war eine Form von Schutz für uns. Nun lasst uns unseren Bruder selbst nahen. Lokola papa zate tebete ndeko na biso zo benga na biso. Weil unser Vater jetzt nicht mehr ist, wird wahrscheinlich unser Bruder uns verjagen. Sie haben sich gesagt, lasst uns erneut zu ihm hingehen und ihn erneut um Vergebung bitten. Joseph Alobi. Und Josef sagte, ihr hattet einen schlechten Plan wider mich gemacht. Mais Dieu change le mal à bien. Aber der Herr hat das Böse zum Guten verwandelt. Alléluia. Amen. Quand Zameta changeaka le mal à bien. Und Gott ist derjenige, der das Böse zum Guten umwandeln vermag. Unser Thema heute ist, c'est le nom de Jésus qui guérit. Nur der Name Jesu heilt. Est-ce que mutumoko abikiti avant? Mutumoko amendo boko la nzambete. Hat jemand hier nicht die Hand Jesu gesehen? Wapi esika ya kisi oye bikisio? Wapi kisi oye bikisio? Wo sind die Medikamente, die euch geheilt haben? Na yebi batebele. Ich weiß, viele werden sagen, wir haben die Zeugnisse von vielen Leuten verfolgt. Mutter in Frankreich, Zingonene oder wie sie Sie hat mit Frère Carlito gesungen. Sie hat viele Sänger zu sich gerufen. Und sie sagte, heute ist ein Tag der Gnade, ich möchte bezeugen. Sie sagte, man hat in mir AIDS, also ich hatte für lange Zeit HIV gehabt. Ich habe dreimal wurde ich untersucht, da habe ich den HIV-Test gemacht. Toujours positif. Und jedes Mal sagten die Untersuchungen aus, dass ich positiv sei. Aber als ich den König der Könige begegnete, als ich Jesus Christus von Nazareth begegnete, habe ich kein Medikament mehr genommen. Dieses Blut, das auf Golgotha floss, dem ich mein Vertrauen setzte. Ich ging zurück zum Arzt. Ich sagte, mach bitte, ich möchte, dass ihr mich erneut untersucht. Negativ. Und nach Halleluja. Negativ. Der Arzt zu ihr, du bist negativ getestet worden.
Du hast die Testergebnisse, du hattest vorher HIV gehabt, aber jetzt ist das nicht mehr zu finden. Ob die Krankheit, die in ihrem Körper war gewichen. Genau wie wir hier in Apostelgeschichte 5, Vers 14 sehen. Es zeigt uns, dass Petrus, als Petrus die gute Botschaft predigte, gab es eine Frau namens Sapphira und ein Mann namens Ananias. Sie hatten ihr Grundstück verkauft und sie kamen zu Petrus und sie belogen Petrus. Als sie Petrus belogen hatten, wir alle kennen die Geschichte, die beide starben. Alle, die Predigt Petrus hörten, ihr Glaube wuchs und sie vermehrten sich. Und viele kamen der Gemeinde hinzu. Aber das, was mich die gute Botschaft verbreitet sich überall. Die krank waren, die konnten nicht mehr laufen. Vielleicht hatten sie auch HIV. Vielleicht hatten sie auch Hepatitis. Vielleicht irgendeine andere Krankheit. Vielleicht hatten sie nicht die Zeit, dieses zu definieren. Aber was mich verwundert, was dafür sorgt, dass ich meinen Glauben erneut in den Händen. Ich begriff das. Sie haben die Leute einfach auf den Boden und sie legten einfach die Kranken auf den Boden. Sie hatten eine Offenbarung gehabt. Sie setzten ihren Glauben. Was sollen wir tun? Es sind so viele, die krank sind. Und sie bekamen eine Offenbarung. Sie setzten ihren Glauben. Wie die Deutschen. Der Glaube stirbt zuletzt. Wenn die Person tot ist, ist auch der Glaube. Als Petrus nun vorbeiging, sein Schatten fiel auf die Kranke und heilte. Ich dachte, die Gemeinde, nur der Schatten Petrus. Wisst ihr, wie viele da zu dieser Zeit waren, die Medikamente zu sich nahmen? Wisst ihr, bei wie vielen Ärzten einige von diesen Leuten gewesen und nicht geheilt worden sind? Es ist gut, Medikamente. Aber nimmst du die Medikamente mit Jesus zusammen ein? Ein Medikamente ohne Jesus. Ich sag dir, du wirst. Alléluia. Medikamente ohne Jesus, lass mich dir sagen, du wirst. In diesem Morgen möchte ich euch sagen, Gott gibt mir die Botschaft, euch zu sagen, lass dein Glauben nicht wanken aufgrund der Dinge, die du hörst. Seht ihr hier auf dem Podium, wo ich stehe? Es ist wie ein Medienpunkt. Andere Leute haben Respekt. Wenn man einem anderen das Mikrofon gibt, sind sie leise. Andere möchten das Mikrofon haben, damit andere sehen, dass auch sie predigen. So ist es auch mit dem auf dem Podium. Wenn du das Wort predigst und die Leute sagen Amen, Amen, reichst du einen Punkt. Wenn du nicht mit dem Geist bist, beginnst du irgendwelche Sachen von dir zu geben. Ich könnte den Leuten hier sagen, lasst uns Amen rufen, aber wenn du nicht von dir aus überzeugt bist, dann sage auch kein Amen.
au nom de Jésus-Christ. Beim letzten Mal haben wir gesagt, wenn wir beten und gegen Ende des Gebets beten, sag nicht einfach nur in Jesu Namen. Dann beendet das Gebet mit einem Amen, so versiegelst du alle Worte, die du vorher gesprochen hast. Wenn du nämlich einfach Amen zu allem sagst, was gesagt worden ist, wisse, du versiegelst diese Worte und sie werden dir zuteil. Die Bibel sagt uns, Petrus, und als die Leute sein Schatten, Petrus Schatten fiel auf die Kranke. Je pense que mon colonel Zaka moya 15 pour moi 15 ich glaube Elina Moulai peut jabande comme mususu. War bestimmt 15 Uhr oder so. Pour ceux qui a 12 da mingi vandilio. Bado bikanen. Weil meistens gegen 12 Uhr steht die Sonne höchstens, dann siehst du nicht so großen Schatten. Bande kwana babiki. Aber die Bibel sagt uns, sein Schatten fiel auf die Kranke und die Kranken wurden gesund. Bande kwana batiki kisi. Diese Leute nahmen keine Medikamente. Damit du gesund wirst in Jesu Namen, muss auch die Person, die von Jesus spricht, auch mit Jesus sein. Es gibt hier jemand anderes, der sagt vielleicht nur, um dir zu gefallen, in Jesu Namen sei gesund. Aber du wirst nur gesund werden, wenn es der Wille Gottes ist, dass du damit die Worte sich bewahrheiten, damit du gesund wirst. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui l'ont crié au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Und dies sind die Zeichen, die denen folgen werden, die glauben, in meinen Namen werden sie. Dans Marc 1:12, die Bibel sagt in Markus, Jésus-Christ. Hier sagt Jesus Christus. Jesus predigte zum es für seinen Ruf verbreitet. Es hieß, es gibt einen l'homme de Galilée, der Mann aus Galiläa, der die Leute heilt. Und es kam in den Ohren einer anderen. Diese Person war krank gewesen, war lahm. Er war lahm, er konnte nicht laufen. Und die Bibel berichtet, diese Person wurde von 4 Menschen getragen. Sie nahmen ihn auf einer Trage und er war in der Mitte und sie trugen ihn zu dem Herrn. Sie nahten sich den Ort, an dem der Herr predigt. Weil aber Jesus in einem Raum drinne war, wie wir jetzt hier in diesem Raum drinne sind, die Leute, die mit dem Kranken gekommen sind, es gab keine Möglichkeit für sie in Jesu Nähe, weil die Menschenmenge zu groß war. Jeder war mit seinen Problemen gekommen. Es sind auch viele, die jeder ist hier mit seinen Problemen. Dein Problem benötigt die Lösung des Herrn. Dein Problem benötigt es, dass du Gott begegnest. Dein Problem benötigt es, dass du mit Jesus zusammen wandelst. Sie nahten sich dem Herrn. Die Leute gingen hinein, andere kamen heraus. Sie wussten nicht, wie sie sich näher hinein sollten. Lass mich dir sagen, welche Leute sind es, die mit deiner Vision mitgehen? Die Leute waren 4 Leute. Weil sie aber entschlossen waren, Jesus zu sehen. Unser Bruder war krank. Die Bibel sagt, sie stuben auf das Dach und sie entfernten sie machten ein Loch oben im Dach.
Bazuka de la opposition sur Kitara Mona Yesu. Abi. Abika. Und sie ließen den Freund auf der Trage zu Jesu runter. Babi to kuna tante to kidisaye to ranger yepo mutonga biki sarata bukani lisusu. Tonga komona ya kobika. Sie sagten sich, wir lassen ihn einfach irgendwie rein, selbst wenn ihm was passieren sollte, wenn wir ihn runterlassen. Die Person, die alle heilt, ist da, er wird ihn heilen. Bakitisi mobeli. Sie ließen den Kranken von der Trage runter, mit der Trage zusammen runter. Akutana Yesu. Und er begegnete den Herrn Jesus. Yesu abi masumnu non elimisama. Und der Herr sprach zu ihm, deine Sünden seien dir vergeben. Alobine lisusu. Und er sprach, Telema. Steh auf. Biloko na yo abanka na yo. Nimm deine Matte Pe kende. und geh nach Haus. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Jésus linga transformer vie na yo. Jesus möchte dein Leben verändern. Oyena malade o zanango bankar. Du bist mit deiner Krankheit deine Trage gekommen. Oyena makam o nyose zo tungisa vie na yo zo kokate. Du bist mit all deinen Problemen, mit allem, was dein Leben beschäftigt. Yango lobi alimbiso nanu. Aber er sagt dir, er vergibt, als erstes vergibt er dir. Malgré malade ozo ki on nzela mobulu par exemple. Obwohl du diese Krankheit bekommen hast, weil du nicht aufrichtig vor dem Herrn. Ozo ki on na mutu teti o mona ki yo danger. Du wolltest ihm zeigen, dass du besonders bist. Abik alimbisio. Aber er sagt dir, dass er dir gegeben hat. Bato basiliki oyo tobaki okufa na sida, okufa na hepatite. Die Leute, manche werden wütend und sagen, wir dachten, er wird... Tolobaki ya kobonga te na vie. Wir dachten, aus ihm wird nie etwas... Mama oyo papa a changé boye. Dieser Mann, er hat sich so verändert. Bangwana batema ilobane swabi. Nani oyo koyeko limisa masumu batu. Sie sagten, wer ist das? Dass er Sünden vergibt. Nani akoyeko kanga alobaki yo na bikisi yo na limbisi yo tellement kende. Wer kann es sagen, von sich wagen zu sagen, deine Sünden seien dir vergeben? Bato alika mutale la rata unyoso. Die Leute wollen immer, die Menschen wollen immer, dass die Leute ständig am Weinen sind. Soko tiki kisi wabi. Tiki kisi tozela esale rechit passe wana umangambo. Wenn du keine Medikamente zu dir nimmst und sagst, du seist geheilt, sagen die andere, wart ab, die Krankheit wird bestimmt zurückkommen. Balika vino ezala via bakisi. Sie wollen immer nur, dass du ständig Medikamente am Einnehmen bist. Balingi olongola kondime pa Jésus azala côté. Sie wollen, dass du deinen Glauben nicht an den Herrn setzt, sondern dass dein Glaube von ihm weichen wird. Mais onga na yebi. Aber das, was ich weiß, Ka kombo na Yesu. nur der Name Jesu Yango te bikisaka. allein heilt. Yango te changeaka situation via moto. Der Name Jesus allein verändert. Na Matthieu 9:20 otote otanga. In Matthäus 29, was wir gerade gelesen hatten, Ezaki na mwasi moko. es gibt eine Frau dort, Anyokamaki to molai. sie wurde eine lange Zeit gequält. Yamonaka période na muko période tamonaka période nae. Immer sah sie ihre Tage und Tage. Tikotelema mona ngo mingi elongwe tage koma maladi. Und sie litt 12 Jahre lang am Blutfluss. Na tawana ndo luka ba docteur. Und in all dieser Zeit suchte sie Ärzte auf. Ba docteur bazalaki. Und die Ärzte waren da. Po obanda ko bela tawana Jésus. Denn auch andere in dieser Zeit, in der Jesus Ba obanda ke luka docteur bazalaki pe. und es waren auch andere, die Ärzte aufsuchten. Atamoli 12 ans. Auch obwohl sie 12 Jahre krank war. Na 12 ans. 12 Jahre. Aluka libiki. Suchte sie nach Heilung. Ake koto aluki libiki. Sie ging von einem Ort Ake koto aluki libiki. von einem zum anderen. Ake luka libiki tamu suspena ba. Einige sogar im Fleisch zu ihr. Tant sous mamango pa pesaka ba do ba action de grâce. Vielleicht hat ihm diese Mutter Dankesgaben den Herrn gegeben. Mais azwaka libiki te. Aber sie wurde nicht geheilt. Mais maman wana tango atie kondima. Aber als sie ihren Glauben setzte, Alobi papa oyo Yesu. sagte sie, dieser ist Jesus. Elome mobali oyo nazomona.
ist es. On a zoka basango na ye na batu. Ist es, von dem ich von den Leuten höre. Ngana ko pusana. Ich werde mich ihm nahen. Na lingi te na batebele bwena lo babonde la ponanga. Ich will nicht vor allen ihn bitten, dass für mich beten soll. Bona omone bazana tante azokende. Wenn ich sehe, hat nicht viel Zeit. Mengai. Aber das, was ich tun na teka ka foi. Ich setze mein Glauben. Na teko ndimananga. Mein Glauben. Se na simbika ke lamba na ye. Wenn ich sein Gewand berühren werde. Na robika. Werde ich geheilt werden. Se na simbika ke lamba na ye. Wenn ich sein Gewand berühre. Nakobika. Werde ich geheilt werden. Asimbe lamba na Yesu. Sie ging und nahm sein Gewand. Yesu abina moni mutu moko asimbi ngai. Und Jesus sagte, jemand hat mich berührt. Die Leute und Jesus und Petrus sagte, Herr, alle berühren dich und du sagst, jemand hat mich berührt. Révélation, révélation. Wenn Gottes Wort aus seinem Mund ausgeht, benötigt man Rema, die Offenbarung des Herrn. Jesus sagte, die Kraft ist aus ihm gewichen. Und die Jünger sahen nur, wie alle Jesus berührten. Denn während Jesus ging, die Jünger schon trafen Jesus immer. Und da waren auch noch andere, die drängten sich ebenfalls an Jesus. Aber die Berührung, von der Jesus hier spricht, diese Art von Berührung möchte er, dass es dir heute widerfahren möchte. Du hast Jesus lange gesucht. Du hast lange seinen Namen ausgesprochen. Aber noch nie hast du ihn berührt. Noch nie hast du ihn berührt. Du näherst dich ihm. Aber dein Glaube ist nicht stark genug. Alléluia. Du nahst dich ihm. Du spielst und tanzt. Aber Jesus sagt nicht, der hat mich berührt. Jesus sagte, wer hat mich berührt? Und die Frau sagte, ich war es. Sie sagte, ta foi. Und er antwortete ihr, dein Glaube t'a sauvé. Hat dich geheilt. Viens mon Christ sans condiment. Das christliche Leben ohne Glauben. Bist du wie ein Schaf, hin und her geht in die Irre. Dinge, die du innerhalb einer kurzen Zeit bekommen kannst. Benötigt auf einmal, dass so viele Leute eingreifen mögen. Weil du keinen Glaube hast an Jesus. Car c'est le nom de Jésus-Christ qui guérit. Denn nur der Name Jesus Christus heilt. Amen. Nur der Name Jesus Christus heilt. Nicht der Name des Vaters. Nicht die Medikamente, die du ständig nimmst. Nicht wie die Kranken, die man auf den Boden gelegt hat. Nur der Schatten Petrus berührte sie. Und die Leute standen auf und waren gesund. Wo waren da die Medikamente? Welche Medikamente hat Petrus ihnen gegeben, dass sie gesund geworden sind? Nicht der Name Jesus allein, der heilte. Nehme Medikamente ein. Mit Jesus. Es gibt auch andere Krankheiten, die keine natürlichen Krankheiten sind. Medikamente von einem bis zum nächsten Jahr nimmst. Aber ich weiß, es gibt auch andere,
bakomela ota su kisi omelaka. Man hat dir vielleicht ein Medikament Otie foi en Jésus-Christ. verschrieben, aber du setzt dein Glaube an Jesus. Ozongi bakesa le examen. Du nimmst die Medikamente ein. Babike oza santé malamu. Und man sagt dir, du bist gesund. Kisi ana bwaka komela susu te. Du brauchst die Medikamente. Babike kisi ana bwaka komela te. Du brauchst die Medikamente. Nana komela ki okisi oyo. Wer hat dir diese Medikamente verschrieben? Nana komela ki okisi oyo bapesa ki omela. Wer hat dir diese Medikamente verschrieben? Oza santé malamu. Du bist kerngesund. Kaka kombo na Yesu. Nur der Name Jesus. De kozala désespéré te na vie. Sei nicht hoffnungslos. Maladie nyonso oyo oza na yango. Jede Krankheit, die du hast, Tia kondima na yo epai na Yesu. setze einfach deinen Glauben in. C'est lui qui change le mal à bien. Ist es, der das Böse zu Guten verändert. Maladie oyo baminganga balemani. Die Krankheit, von der die Ärzte müde geworden. Batiki oka amelaka bakalima. Die sagen, gibt ihm nur Medikamente, die ihm dämpfen mögen. Po soki ezalaki kisi ekobikisa yo. Denn wenn es ein Medikament geben würde, das dich heilen, Esi obika otika kisi. dann hättest du längst die Medikamente. Sino nto bazoba omelaka kisi ana vino mobimba. Wenn die dir nur Medikamente geben, dass du dein Leben lang nehmen sollst, Seke eza kisi ebikisaka te. dann wisse diese Medikamente, Seke ezosenga na oluka kisi mosusu. sie führen dich nur dazu, ein anderes Medikament zu. Ce qui est Jésus-Christ de Nazareth. Dieses Medikament ist Jesus Christus von Nazareth. Na film ya Yesu tomonaka. In den Filmen, in den Jesus-Filmen sehen wir meistens, Donc balingi ba confirmer que Yesu akufaki ya solo. wenn sie zeigen wollen, dass er wahrhaftig gestorben ist, Bachubaki likonga. man sieht, dass er tot war, sehen wir immer in den Filmen, wie er an der Seite mit dem Speer aufgespießt wird. Bibelobi mai na makile bimi. Und es heißt, und Wasser und Blut flossen ihm von der Seite. Heureusement que je suis soda. Heureusement je suis soda. Und so geschah das. Et ça qui soda pour soda qui est témoigné mon na Nzambe. Und dieses Blut traf einen Soldaten. Pour ceux qui civil. Denn wenn es eine Zivilperson, Baba bango na bango yebali ya kimbonga za corrompu. dann hätten sie, die waren korrumpiert und hätten was anderes. Soda a confessé immédiatement. Und es ist der Soldat, der bezeugte, Pour le moment était puissance na makila na Yesu. dass er wahrhaftig verstorben war. Pour le moment nguya na kombo na Yesu. Zu sehen, welche Kraft es im Blut Jesu. C'est le nom de Jésus qui guérit. Der Name Jesu allein heilt. Amen. Comment mon sous-soutien de quoi? Comment mon sous-soutien? Kein anderer Name. Comment bakisi oyo yebite? Kein anderer Name. Yo mutomelaka kisi. Du, der du Medikamente einnehmen musst. Yo mutomelaka kisi. Du, der du Medikamente einnehmen musst. Kisi wana bando melango changement zate. Solange nimmst du die Medikamente ein und es gibt keine Veränderung. Soko za connecté na parole auto tangi lelo. Wenn du verbunden bist mit dem Wort, das wir heute lesen, Otsa nzambe no en épreuve. und dein Gott aufsuchst und Deko, ihm zu otika kisi oyo témoignage. wirst du, ich bezeuge dir, du wirst hier ein Zeugnis ablegen. Mezane na kondima. Aber hab Glauben an ihn. Po etenga nza kondima liloba oyo. Denn ich glaube, ich setze meinen Glauben in dieses Wort hier. Jésus. Mais bien aimé, Nzambe aza bien. Meine Geliebten, Gott ist gut. Nzambe aza bien. Gott ist gut. Amen. Eza makambo susu ntango moto azoprêche. Es gibt andere Dinge, wenn du predigst. Amona ngo ba témoignage oyo yemboka azovaincu na vie na ye. Er bringt Zeugnisse hervor, die er selber in seinem Leben erfahren hat. Dieu soit la gloire. Gott allein die Ehre. Mais bien aimé, Meine Geliebten, toute sa confiance na kombo na Yesu. lasst uns unser Vertrauen in Jesus. Po ete kaka kombo wana Denn nur dieser Name Jesus, yango tezobikisa. dieser Name heilt. Soki kombo ya Yesu Wenn der Name Jesus, oyo ebikisa Paul na Silas der Petrus und Silas geheilt, bamona porte efongwami.
dessen Tür die im Gefängnis waren und die situation nini ezotungisa yo welche Situation betrübt dich, spirituel sei sie geistiger to physique oder natürlicher Natur. oyo solution ozozwa te na kombo na Yesu. Du wirst eine Lösung finden. Seke nano osimbi Yesu te. Wenn du noch keine Lösung gefunden hast, heißt es nur, dass du Jesus noch nicht. Seke nano opusani pembeni na Yesu te. Heißt es nur, dass du Jesus nur noch nicht nah genug gekommen bist. Eza batu misusu babi mpo na yo esili. Es gibt andere Menschen, denen hat man das Ende zugesprochen und ihnen gesagt, für dich ist es nun vorbei. Otikana mikolo ya kotanga mpo okufa. Sie haben ihnen die Anzahl der Tage genannt, die sie noch leben sollen. Lelo ntango bazomona yo Und wenn diese Leute dich heute sehen, baondima te oyo tozovivre. glauben sie nicht, dass du am Leben bist. Bakoma kozwa modele okoa modele mpo na bango kondimela Yesu. Du bist wie ein Beispiel für sie geworden, an den Herrn zu glauben. Bibeni metokangama na Yesu. Geliebte, lasst uns festhalten an dem Herrn. Yesu aza bien. Jesus ist gut. Yesu aza bien. Jesus ist gut. Amen. Eza na bato oyo bakangama kaka na bakisi komelaka bakisi ntango nyonso docteur. Es gibt Leute, die an ihre Medikamente festhalten, ständig nehmen die Medikamente ein und gehen zu ihren Ärzten. Mais mwasi asimaki elamba na Yesu. Aber die Frau, die an Blutfluss litt und Jesus Gewand berührte, azwi libiki. sie wurde augenblicklich geheilt. Makila esili. Der Blutfluss endete. Azwi guérison totale. Und sie empfing die vollkommene Heilung. Pona chite na suka. Damit ich zum Ende komme. Nakoyebi so nanu ozala te ke olali na butu. Vielleicht ist dir mal widerfahren, dass du nachts schlafen gingst. Mwana no fièvre makasi mwasi to mobali na yo. Oder dein Mann oder deine Frau oder deine Kinder, die starken Fieber haben. Oza pe otali be paracetamol na ndako eza te. Und du suchst nach Paracetamol und du findest nicht. Obondeli kombo na Yesu. Und du gebrauchst den Namen Jesu und betest den Jesu Namen. Tongo etani. Und der Morgen kommt. Ondimi te mutu azalaki neti akokufa na butu. Und du glaubst nicht, dass die Person, die fast sterbend war nachts, na tongo alamuki asengi mai. dass sie morgens einfach dich um Wasser bittet. Na tongo alamuki ondimi to yo tozalaki yobangisaka bato boye tokomi koseka. Du warst doch dem Tod nah und jetzt lachst du. Mais tozalaki panike biso na butu. Wir waren aber alle in Panik in der Nacht. Kisi nini oyo ameli ebikisi? Welches Medikament hat er genommen, das nalingi kotalisa ndeko. Ich möchte dir zeigen, Bruder, grandeur ya kombo na Yesu. Die Größe des Herrn Jesus. Kokompare na bakisi watamuki baosala te. Er ist nicht zu vergleichen mit dem Medikament. Soki esengo mela kisi na Yesu mela yango. Wenn du Medikamente nehmen sollst, dann rate ich dir, nimm sie ein mit. Soko za convaincu na kombo na Yesu kotika kisi, prier kombo na Yesu tsako ni manayo kisi ano kotika yango. Wenn du den Glauben hast, dass du eines Tages leben wirst, ohne Medikamente zu nehmen müssen, weil hier der Herr dich geheilt hat, wird auch dieses dir zuteil werden. Wir möchten hier die Größe unseres Herrn bezeugen. In jeder Situation, die dir widerfährt. Probleme in der Aufenthaltsgebiete. Voyage ya musala. Probleme in Reisen oder Arbeit. Jesus salbaki tout est accompli. Jesus sagte diese Worte, alles ist vollbracht. Alingai koyeba te nini ndeko tungisa yo. Er sagte, alles ist vollbracht. Alingai ko detailler ba bikambo te ko kisami. Er wollte nicht alles nennen. Polo bateke ngana se retrouver te. Damit du nicht sagst, ach, ich finde mich nicht in dem wieder, in dem was er gesagt hat. Abeka tout est accompli. Er sagte einfach nur, alles ist vollbracht worden. Nini zo lelisona tongo lelo. Was sorgt dafür, dass du heute Morgen am Wein? Nini zo kanga yo po avancer na vie. Was hindert dich voranzugehen? Nini longoli kimia kati na ndako na yo. Was raubt dir deine Freude? Nini zo monete osuki okoyeko sala susu te. Was sorgt dafür, dass du glaubst, dass du am Ende gekommen bist? Nini zo sala yo koma kolela lela ko banga banga.
Was sorgt dafür, dass du ängstlich geworden bist? Mais c'est le nom de Jésus qui guérit. Lass mich dir sagen, nur der Name Jesus heilt. Möge der Herr sich dieses begreiflich machen. Lass uns aufstehen und beten. la gloire. Fondation Papa Chikonde Toyekoloba. Toyito sala na bino elongo ande komesana déjà kosunga biso na Chiko production na Fondation Papa Chiko était action tozo sala kombo nango Nzambe balukaka ye. Tozo sala nini na action na Nzambe balukaka ye. Donc toko zwa bambongo mutinyo so alingi ana posa sunga aluka Nzambe na ye asunga biso na 10 euros na yo, 20 euros, 30 euros na yo, to bandango à partir ya mois ya septembre. À partir ya mois ya septembre 2020, si le 15 décembre 2020, tokozwa mbongo nyonso okangisa. O tokozwa o ndeko bapesa biso, tokosomba biloko kolia, po tosunga mama veuve, tosunga ba orphelin na Congo, topesa bango biloko kolia na décembre. Yango to bandengo avant po eke o nyonso tokozwa yango to kangsa to songa mamana action na biso to sinomango Nzambe balukaka ye to bengi ngo Nzambe balukaka ye pona nini Nzambe balukaka ye na Bible lobi na biso na Philippiens 4:6 lobi na biso ne vous inquiétez de rien mais en toute chose fait connaître à Dieu vos besoins en Dieu tous vos besoins. Le besoin va pour ça la biso total sango pas dans Nzambe na prière na supplication na ba action de grâce au bon de la tango mususu mulai au bon de la tango mususu tembele oza solution tende kolanga au bon de luka Nzambe obi Nzambe ba luka kaye ona luka na mabonde okota ba jeune et prière au bon de la pas dans Nzambe ka soza solution tende kolanga na enko ebiselo komoko o luka Nzambe na inaso o trasa Nzambe posa motema o lela o kanisa o sala nyo se sengela ki o sala oza solution tende kolanga mais lelo Nzambe ebisa yo luka yepe na ba action de grâce o luka ina na ba action de grâce luka na ba action de grâce occasion pesa million na Fondation Papa Chiko andimi ko sunga ba orphelin ko sunga mama veuve po anite yo po sunga tamuke ozanango Pwete Nzambe balukaka epo mimoni sama. Ozana situation to so elutungisa yo etungisa yo lela katanga nyoso lo promisongo lo pakalo himoko yevine kolanga. Obonde la tango molai solution to msozwa kite. Obonde la okota otali Nzambe lela la korgisa Nzambe posa motema na yo. Tango solution zwa kate. Metango okota la Fondation Papa Chiko polo ko sunga ba ofele. Tala ba mama oyo mama veve kolela na tala mama oyo mukolo vraiment. Tala mama oyo mukolo nengazoloba. Taningazo lela. Tala mama ba mama vande belawa bana pasi ba luke loko nini akolia yeso kangi motema te au fond motema na 20 euros 10 euros 15 euros 30 euros pourquoi pas 1200 euros aux yeux obike na nyina sala geste action de grâce Nzamba libérer nga mobile na ngazwa guérison Nzamba libérer mwasi na ngazwa guérison Nzamba libérer bana na ngabi na ba lie oto kanga mona mabota tika na luka Nzambe action na biso dobi Nzambe ba luka kaye yo luka Nzambe wapi Nzambe wa luka kaye na ba prière na ba explication pe na ba action de grâce deux en action de grâce thème na biso to action na biso to sala komo nango Nzambe ba luka kaye luka Nzambe na yo mi akomi moni se pa na yo akosunga yo akopeso solution na nyoso zana yango eza 1 euro na yo, 2 euros na yo, 10 euros, 20 euros, 30 euros, 50 euros, 5 euros, 1000 euros, 500 euros, selon besoin yo. Oh, ni yo sepel, OPC pas dans Nzambe. Peut-être maman ba orphelin, pardon, ba maman veuve, bango nyoso, bazwa te loko kolia na décembre oyo kanisela bango peut-être Nzambe ba luka kaye. Luka Nzambe no tango occasion permettre na action sociale. Luka Nzambe no tango occasion permettre na action de grâce. Et bi kombe lelo o bazo luka ba kabela Nzambe bazala makasi wana te. Yo zuma makasi oyo ki pe message yo ndekolanga. Ko bomba ngo pona yo moko te. Luka kabela ba mama veuve ba orphelin ba ali atali pana mbongo oyo ko sunga bango na bete Nzambe a okanisela yo kolela na ntela na no video bien kala mama oyo bazuka mukolo to memela ki bango mo loso moko muke mo Thomson muke mo mafuta muke to oil auto pesa ki bango metala bandenge baloba ke Nzambe kanisela papa oyo ndo bana muno kona ngali mukale mwanya mubene shemsangu lukama Nzambe apambole makati 1000 fois apambole yepenza tolie kitoko lelo na ntomona te lelo tomoni to vivre mingi Nzambe azala na yakaba Yesu biso tia
Nzambe asala na ye na misala na ye Nzambe atindi ye Nzambe apambola ye makasi Maman, on a les bossos. On chouchou, attendez mes calandos. Donc on a les chouchous. C'est dans ma puta. C'est dans Colia. Donc on a les chouchous. On a mon jus. Ok, ne volia. Zambe ouais bino. Apambolaye. Oh, na chassé na maboko. Auto somba wapi? Tena sombi te. Papa sikonde akaniseli biso. Na pese merci mingi. Dala neti biso ba veve boy tozo souffrir makasi. Batata mususu bazaki mayele te amoti ko pambo te. Kaka na divulgation siko ba dimission na ndako oyebi te kubanda wapi kosuka wapi. Papa akaniseli biso na kolia ata mwa musala ya moke. Ata ko kombola ndako atani. Osunga kabeso pe lukinda ko vandi na banda. Mais est-ce que vous avez un assassin au cas de lecteur? Papa. Assassin de nini? T'es à 5 de l'autre côté. Merci. Tozamba avev tozana ba orphelin mais nzamba pambola mwana mobali oyo na makanisi oyo achili bosona biso nzamba atelemisa ye. Amen. Ba député to voter peso mu Congo siko papa o asepela sunga biso bo moi message ezali pona ye. Et moi message ezali ke nzamba pambole ye makasi atelemisa ye abosa na kabiso ba vevte nzamba abatisile ye bele soki akomi mokonzi tokosepela makasi amata grade amata tozana esengo papa shiko esiko ozali tozana esengo na yo makasi. Merci beaucoup. Merci. Tozi komono mama Mama Mulanga tozana quartier nini papa oya kanisi apesa ata Thompson moko olobi ne pa nzambe kola zotala osiko pambola azala mokonzi monene pona ebike soka za mokonzi na kolia na kosepela bongo message pa na yo akanisi olobi nini yango tozolo bate nzamba apese vi molai azala na nzoto makasi ze akoma mokonzi monene. Merci beaucoup. Bota papa. Olobi nini ovana kino andako babengi ozwa mweloko olobi nini mama? Merci mingi papa to sepeli to vandi mingi ngunga mulayi nano to mone ni kaboyo te bo luka ba mama ve to kufi na banzala to nyoka mi meyo nzambe apeso likabo lukisa biso ba mama ve to zomboma ya koleya loso papa to tondio nzambe azala liboso no musala no evance kende liboso to sepeli papa oza nzambe penza oya kote na kati na makambo no papa. Merci penza. Okende liboso. Alobi obozo meka kaka. Izo ya penda ya koya obo meka kaka. Message zali. Papa to meka kaka. Salamu sala no na kimia. Nzambe azala liboso no yo. Merci. Prière na bango et délivrer libota na yo. Faut une prière na bango et kangola libota na yo. Faut une prière na bango et sikola makamno no sur la king. Kaka na action de grâce oyo ko sala nzambe ba luka kaye endeko kotika asimate o luka nzambe na ndenge ninyo bisolo lukinzambe pa na fondation papa shiko pour ko sunga ba orphelin na wete nzambe ako récompenser biso nzambe nde ba luka kaye yo luka nzambe na yo wapi ça 1 franc pour ba orphelin bali atalipa papa ya bana ebele papa Chico papa Chico papa Chico fondation papa Chico à Dieu soit la gloire à Dieu soit la gloire. Zamberanga, pesa mayele, bakisela intelligence et sagesse. Pona kokamba banana yowe, na vision yo pesi kolonanga, na fondation pesi oh oh,
pesa ye mayele ya kokamba bango bakisela ye mikolo awa na se na moi bakisela ye mikolo na se na moi unela ye naloba normalement pona baki nyonso ndenge toza boye nani oyo na mboka na biso ayebi teke nzala ezali ayebi teke tovivre na nzala bon tobanda tobota malisi nga na seka mobutu ti lelo natikala bamwana nga bahistoire oyo na banzela te popase ezaka leo te pase bane bana boma mobutu ti lelo bon mutu lowa mutu oyo papa oyo Chiko fondation ya production azwi likanisi po bato bao bazala bamboka mikili bamindele banani bayokola biso mawa nde tovivaka na nzala na biso awa na kikolo bakongo alors mutu oyo aza avivaka na kota ya bamindele aza bamakanisi watu so kutu aki na mbongo ebele so ataki na mbongo ebele akosala bamakanisi ya minene alokola azwi raisonnement ya kopesa bato nanu ata mikate na potopoto oyo tooleka na nzela nga na passager merci nazwi kopela nga potopoto saka na satisfait na kei na ngai yango na koloba mpona papa oyo ke adie soit la gloire ndenge bakoma bilamba na bino eloko na kosa na oyo koloba yango esi c'est ça dans notre église Christ sans frontières Papa Chiko production. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seuls parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5 000 € par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fait que 2 €. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 €, 3 €, 5 €. Selon ta... En tout cas, tu as aidé Ndeko Chiko pour l'initiative pour aider les orphelins na Congo. Moi 1 €, moi 2 €, 5 €, Ndengo Koki, ils ont bien. Ils ont vraiment vraiment image aider les orphelins. En tout cas, surtout une situation mboka orphelins, bachege bazebele tout ça là. Donc initiative en tout cas, ils ont vraiment mal à aider. Donc action en tout cas pour soutenir. Donc c'est ça. nayebi ke biso batamokili tovisaka mingi ya makambo oyo atamoso bafutilité mais malamu yango toanango posa ya soutien ya 1 € na yo 2 € na yo eloko nomoza na ndako elamba bamateriel oza nango posa ko kopesa mpona soutien ya Chiko production na bano parce que totali namoni niveau Chiko asala mosala niveau organisation ezosala mosala niveau ONG ezotambola ezosenga vraiment soutien na yo ndeko no opesité yo ndeko no posanité yo ndeko no soutenir zo vraiment temps au soutenir initiative pour likambo ya Chiko production. C'est un homme sérieux, c'est un homme oaché makambo sa met en marche pour makambo tambola bien pour orphelin bandi ko biso bana Congo bazamo lipa bazamo place à kotanga bazamo place à kolala. En tout cas ndeko Chiko production papa Chiko production azozo apena makambo sérieux abongisa makambo yo no pesi 1 € noté nazo bondo na buluma nzambe pesa 1 € no eza avantage pour na bana ngo totiki na Afrique nzamba pambola bien c'est bien sino mbote na kombo na Yesu Kristo tozaba chrétien puis tout ça l'appel na mutu nyonso toza na bonne foi pona koya kotia loboko na likanisi ndeko azwi Chiko production aza na fondation asali na nzela fondation wana bana oyo bakufela baboti bana oyo bazalaki abandonné na ri mais na nzela ya ndeko oyo moke azali kozwa azali kokende kopesa bana na mwa lipa kopesa bana wana ntango mosusu mwa espoir moko na avenir alors yango ezokosenga vraiment na bato nyonso to bazali na bonne foi baya oyo baza na motema ya malamu ya kosunga parce que na ye moko akoki te kosala mosala wana biso mo tomonaka nde toza na famille ntango mosusu nakoza na bana mibale misatu mais okomona ke mbongo tozozwa eza insuffisant mais
na nzela ndeko aza kolona na bonne foi malgré que oyo yaza kozwa ezokoka même pas na famille na ye mais a penser na bandeko oyo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobi na balabala mais a trouvé esika mpona kotia bango alors tozo kosenga mpe tozosala appel na motu nyonso tu oyo akoki komonana na 1 franc 1 dollar oyo akoki komonana na 2 francs donc selon possibilité donc oyo nzambe akotouche yo akotia yo na motema donc tokosenga vraiment ke baide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico Production na banzi ke nzambe na ngai nzambe toza kobondela apambola bino amona bino soki mwana oyo azanga moboti ale ntango mosusu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mai donc libondeli na ye toka mokolo na ye wana ndenge eleki malamu cela veut dire que ezali porte oyo biso tofongoli po ete nzambe apambola biso na nzela wana nzambe akoki kopambola biso akopambola mpe mabota na biso alors il est temps ke ya koya kopesa na maboko ya kosunga parce que ezali etinda oyo nzambe apesi biso tosunga na biso na kombo na Yesu Kristo bakisa 1 franc po ba orphelin balia ata lipa